Wehehe, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna biru. Wah, berwarna biru semua ini. Wah, coba kita lihat. Wadidaw, berlumpur ini. Wih, berlumpur semua ini ya, teman. Wah, ini ada keranjang. Kita kumpulkan saja ya. Habis kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Widih, sangat kotor. Wow. Wah, ini yang terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita bersihkan. Let's go teman. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wah, kita bersihkan yang ini. Wadidaw, lihat sudah bersih. Yang ini kereta api. Wadidaw, kerennya. Wah, ini mainan apa ya? Wadidaw, yang ini pesawat terbang. Widih, mantul. Mantap betul. Wadidaw, mainan apa ini? Wah, yang ini bus tololet. Widih, mantap. Wah, kita lanjut lagi. Wadidaw, yang ini mobil ambulan untuk mengantarkan orang sakit. Wow, ini apa lagi? Wis, yang ini mobil Pak Polisi. Widih, mantap. Wadidaw, mainan apa ini? Widih, yang ini damkar, mobil pemadam kebakaran. Cihuhuy, keren sekali, mantul. Wehehe, lihat yang ini jet tempur. Wah, keren sekali. Gokil. Wow, sangat besar ini. Wah, yang ini motor balap. Cihuhuy, mantul. Taruh situ. Kita lanjut lagi. Wis, yang ini tank baja. Gokil. Wihihi, mainan apa lagi nih? Wadidaw, yang ini truk pasir. Widih, mantap. Wah, mainan apa ini lagi ya? Wah, mobil silinder. Mobil untuk mengiling aspal. Widih, mantap. Wih, keren sekali ya. Wadidaw, mainan apa ini? Wah, yang ini bulldozer.
Wis, mantul. Mantap betul. Wadidaw, lihat teman, yang ini. Wah, yang ini truk molen. Wis, keren. Widih, main apa lagi nih? Wadidaw, yang ini truk tangki. Cihuhui, keren sekali. Mantap. Wis, lihat yang ini tungtung sahur. Wis, keren. Wow, gokil. Wah, main apa lagi nih? Wah, yang ini palu Thor. Palunya si Thor. Wis, mantap. Wadidaw, lihat ini Spiderman. Wis, keren sekali. Wah, yang ini mobil balap. Gokil. Wah, main apa ini? Wadidaw, yang ini Beko Eskavator. Widih, keren sekali. Ini yang terakhir. Wih, sudah bersih. Yang ini truk monster. Wih, keren ya. Oke teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Bye bye.